Maka adalah atas kaul yang sahihnya itu dinamakan istisna muttasil ngarannya. Nah, ini di nahu nang istisna muttasil, lawanannya istisna munfasil. Ingat jua aja made, istisna, istisna, bab istisna. Karena ilah itu maknanya al-ma'bud bihaqqin. Nah, artinya apa? Yang disembah dengan sebenarnya. Tidak ada, hanya Allah. Itu dah yang disembah. Di mana Allah itu disembah maksudnya. Atau ilah tu yang disembah. Kalau Rabb itu nang penolong, maknanya Rabb ya Rabbi ya Rabbi itu bagusnya kalau minta tolong itu kalau minta ya Allah. Menerima berbilang-bilang nang ilah dah, ya banyak, menerima banyak. Lalu kita nafikan itu nang Allah aja nang benaran Tuhan kita. Dengan sekira-kira kita tilik, tilik tu pikir, pandang dengan hati maksudnya, pada maknanya jua. Dan patut atau bagus pula dikatakan atas yang banyak, tetapi burhan, dalil artinya burhan, akal, dalil akal, dan dalil syarak hukum, oke, memutuskan mustahil ada berbilang Tuhan. Nang benarnya itu mustahil bilang karena Tuhan itu satu. Supaya yang tadi istighna, sidin kan marbulan iftikar kita, mun sidin aja bertahan, mun ada nang lain tuh ada tuh nang kada bujur, satu aja nang bujurnya itu. Makanya kita, Tuhan kita wajib Maha Esa. Nah, di sifat 20-nya pakai kalau wahdaniyat, nah, esa. Banyak jar bubuhan urang sebelah, urang kafir handak maalih dasar Pancasila itu anu dinai katuhanan yang maha kuasa. Nah, cuma anu ulama bahari jernihnya berpikir, kalau mun maha kuasa bila dianggap Tuhan itu mesti maha kuasa. Biar berdua empat lima ikung. Nah, maha esa bahari. Nah, jadi wahini banyak di antaranya nang handak merubah Pancasila itu dasar negara kita. Banyak manusia akhir-akhir. Tahulah jadi banyak inya wahini timbulan pulang di zaman Gus Dur tadi mulai apa itu dinya anak cucu Aidit, buhan Untung nitu, itunya nang membalik keadaan. Inya bubuhan yang itu nang kejadian PKI itunya bukan kada tahu, dasar kada tahu cuman anu-anu kayak jam ading ini. Hanya diulah-ulah kisah itu kisahnya. Lubang buayanya ada, urangnya nang terbunuh ada, anak cucunya masih hidup, anak cucu Ahmad Yani. Nasution mintu jua. Ini handak malakang riwayat ngira inya maanu merasa inya jadi korban nini datunya, kai-kainya. Nah. Jadi ketuhanan yang maha esa jar tu kita. Jadi Allah aja. Mun ketuhanan yang maha esa boleh aja banyak dua ikung, tapi kuasanya harat. Nah, itu tuh. Nah, kaya anu jua kalau anu banyak nang sakti-sakti apa tuh ngarannya, dewa. Nang paling sakti jar Dewa Krishna. Jar nang kisah di situ. Aku kada percaya kisah nang kaya itu. Nang kisah di wayang-wayang itu kisah dongeng masalah. Nah, kisah Mahabharata itu dongeng. Jadi aku kada percaya, ada nabi ngisahkan, Tuhan mengisahkan di Quran. Ada. Nang kisah Nabi Adam aja ada, Nabi Ibrahim aja ada, Nabi Musa aja ada di Quran. Kenapa itu kada ada? Tapi ini banyak nang percaya kada apa jua. Asa Islam maka dosa basurah tak. Nah, aku sama kisah Apollo tu kada madahakan sampai ke bulan, mun ke permukaannya kita di sini ke permukaan bulan. Kisah bawa pasir, pasir debu banar, bawa pasir di bulan. Wayah bulan ini baangkut ke sana, nya handak pindah ke situ. Jadi kalau kiamat sangkannya di bawah aja dah bulan kan tempat. Aku kada percaya kata. Nah, di antara sini ada nang percaya, terserah, kada apa-apa jua. Masalah itu kada menjadi merusak etikat kita. Nah, tadi melainkan Allah, maka Allah yang kemudian daripada ilah itu bukan maknanya seperti ilah, ilah nang dahulunya, nang ilah, nah, kada seperti ilah Allah itu, tetapi adalah iya juz'i, yaitu alam. Alam tu nama, lain alam semesta ni lah. Alamun nama. Atas zat nang Allah nih nama, nama Tuhan kita. Alam artinya alamun nama, kalau alam tu ya amun kita imbal nahu bahari anu jam adi alamiah, kalau alamat isim ada di antaranya alamiah, ya Allah ngaran urang alamiah. Atas zat Tuhan kita tiada dapat menerima maknanya itu berbilang. Nang si Allah tadi kada mungkin berbilang, musti esa tadi. Tiada pada zat zihin, zihin hati. Nah, pada pikiran, mun kita pikirakan, kada mau Tuhan berbilang. Jangan pambilan Tuhan, satu desa dua pembakal, pembakal, ucai, ucai malah. Satu negara dua presiden, tak mau jua. Nah, dan tiada daripada, dan tiada pada surah atau bentuknya, dan tiada pada kharij kenyataan lah. Nah, karena berdiri dalil tamanang kalo, ya kalian, tamanang kalo, tamanang. Demikianlah kata Syekh Abdullah Al-Hibti dan kata Syekh Muhammad Al-Bistasni, kalau ngaran itu lah, ngaran urang. Adalah istisna itu munqati, jar kata sini. Tadi kan muttasil di sana. Karena yang diistisnakan tiada masuk pada nafi. Nang diistisnakan nih, diistisnakan, dikeluarkan, tidak masuk pada nafi hingga dikeluarkan daripadanya. Tetapi ia makna mendahulukan bagi sabitnya, tetapnya artinya. Dan makna kata ini bermula al-ilah itu, apa, al-ilah bihaqqin, artinya Tuhan nang disembah dan sebenarnya sabit, wal ilahu, dan ilah itu lafaz ilahnya bibatilin, batal, jadi maujud. Yakni Tuhan yang sebenarnya itu Tuhan yang sebenarnya itu sabit tetap, artinya sabit. Dan Tuhan yang batil itu ada maujud, maka tiada datang iskal, sulit arti iskal, dengan ilah yang batal. Nang jadi nang ilahnya nang sebelum ilah tu batal aja dia nang kata di sini maujud. Karena kata tempat kita tempatkan dia di apa itu bacanya, di tempat kalau dia tempat adam itu, kalau dia, dianya tadi nang di atas tadi, tempat nang kadada di adam. Sebab mbah ilah tadi mun hakikatnya ada pang ai, karena kada Tuhan. Tagal urang mana nuhan-nuhan kada Tuhan. Nah, itu tah. Mun pada kita nang sebenarnya akhirnya dah ada ya Tuhan itu. Nang lain Allah nih. Karena kan cukup syarat sebenarnya, nang ngaran syarat Tuhan itu bersifat istighna. Karena mun kita Islam nih, istighna dan iftikar pakai. Nah, karena kita Tuhan akan bersifat istighna dan iftikar. Di istighna itu kena 11 sifat cuma dia, di iftikar sembilan, pas 11, anu, 20, dah, 11 dan sembilan. Dan tadi, tilik dah, ke bawah nih, aku dah. Maka istisna itu, istisna nang kecuali illa itu istisna, karena istisna bahasa di nahu itu pada zahir jua, tiada pada batinnya. Karena jika tilik dipikirkan, maksudnya pada zahir dan batin, keduanya niscaya adalah di apa itu namanya? Dusta nih. Dusta kalau daripada dua, mintu atau dusta kalau bahasa kampung ban dusta kayak. Dusta kalau kita daripada dua, mungkin apa, mustahil mun dua menjadi kita telah wujuh. Nah, dua wujuh, dua jalan. Pertama, mensabitkan al-uluhiyah, ketuhanan yang batal. Yang batal Tuhannya bagi Allah. Dan keduanya dinafikan ilah tadi, Tuhan tadi yang batal serta wujudnya. Karena makna la ilaha batilun, artinya tidak ada Tuhan, itu batal, itu artinya. Illallah, tidak ada Tuhan nang batal itu, nah, itu maksudnya dia paham nang sini maknanya la ilaha tadi, Tuhan nang batal, nang kada bujur. Illallah, melainkan Allah aja nang bujur, itu maksudnya lah. Maka bahwasanya ialah batil. Dan ini perkataan tiada berkata seorang yang berakal, maka atas kata ini hanya yang dinafikan dengan lafaz la itu dikarasi atasnya. La ilaha ma'bud bibatilin. Itu jelas tidak ada Tuhan yang disembah nang batal. Itu maknanya la ilaha nang mendapat sini. Ditempatkan dia menempati adam atau tiada. Adam tiada lah. Maka adalah kata ini dhaif. Ini nang pendapat ini. Ngalih kalau ini sedikit deh. Dhaif, lemah, kada kawa diumpati maksudnya. Dan hasil daripada perkataan ini adalah yang kita nafikan itu yang mustahil. Ya, apa tadi, ilaha nang kada benar deh wujudnya pada akal dan pada syara. Tetapi tatkala adalah lafaz ila itu, ilahan itu menerima wujud karena ada maknanya itu, yaitu kullu mustaghnin an kulli ma siwah wa muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Itu nang benar lah. Nah, nang kita kullu mustaghnin an kulli ma siwah. Maknanya la ilaha illallah nih, itu makanya kullu mustaghnin an kulli ma siwah wa muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Maknanya sini sebenarnya itu lah tiap-tiap yang kaya daripada tiap-tiap barang yang lainnya. Nah, Allah kata sini kan baru kenal lain dan berkehendak palingannya kepadanya kaya sidin ya kita oleh tiap-tiap barang yang lainnya. Nah, itu ya Allah aja gitu. Sidin kada memerlukan siapa-siapa, napa-napa kada perlu. Yang lainnya seluruhnya berhajat kepada sidin. Nah, itu makna nang la ilaha illallah nih. Nah, itu maknanya. Nah, ma ada tuh lain, nang lainnya ngarannya. Dan berkehendak kepadanya, ya Allah, oleh tiap-tiap barang yang lainnya pada sidinnya, atau dikatakan kullu mustahiqqin, kullu mustahiqqin, mustahiqqil ibadati. Maknanya tiap-tiap yang berhak disembah, ibadat itu tadi. Ya Allah, tiap-tiap yang mustahak nang sepantasnya artinya bagi ibadah, kita beribadah. Jadi kita beribadah jangan kepada nang lain, hanya kepada Allah. Ya Allah aja. Kada diterima banar ya. Dan menjadi syirik. Berdoa aja kita jemaah dia mulai kepada Allah. Dinai syirik menurut di tauhid. Nah, jadi jangan minta tolong lawan nang lain-lainnya. Kalau ini kita anggap bisa dah. Palingnya kaya apa? Kaya dewa-dewa tadi. Nah, tolong, tolong, kaya Tuhan aja. Nah. Iza sa'alta fas'alillah, kalau jar Allah. Perantara dulu lah. Enggak. Berarti kita menganggap itu kuasa jua. Nah, syirik jadinya. Kaya Allah aja mana nak minta. Meminta ke manusia, Bang. Itu zahirnya aja, hakikatnya aku minta ka ikam, mun kada dibukakan Tuhan hati ikam bariku, kada tabari ikam, kada. Sebaliknya aku kada minta, mun ikam dibukakan Tuhan, nang ada maanjuri aja sakarung. Dan nilai adalah meminta, ya kalau hakikatnya Tuhan membukakan hatinya, lalu kita berterima kasih kaya nang zahir ini, hati jua berterima kasih kepada Tuhan yang memberi, membukakan hatinya itu deh. Cuma aja aku handak utang kaya ikam bakal lah. Utang jua nih. Mun ikam kada dibukakan Tuhan, mau kada, mau kada, badatang kami itu jua. Makanya Tuhan jangan ditinggal segala urusan di dia. Tuhan semuanya. Nah. Jadi hakikatnya Tuhan itu sebenarnya nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tadi. Idza fasta'in billah, wa idza sa'alta fas'alillah. Itu jar Nabi intinya pulang. Pasti maka di Quran jua Nabi. Inya bila ke ini Quran ada tuh hadisnya. Nah, jadi nah hadis itu hakikatnya adalah penjelasan dari Al-Quran. Begitu pulang ulama penjelasan dari hadis Al-Quran tadi pulang. Jadi mun urang kada ikut ulama, ngalih. Padahal ulama itu mengambil di Quran itu yang memahamkan yang lebih jelas artinya tuh. Supaya apalagi kita kada sekurang Arab ini, nah, kada paham bahasa Arab. Model isim fa'il aja isim maf'ul kada paham, tapaling kalau mananya. Isim fa'il isim maf'ul, nang maf'ul dibacanya jadi fa'il, nang fa'il dibacanya maf'ul, tapaling. Itu dah, daraba Zaidun Muhammadan. Lah, Muhammadan nang dipukul, Zaidun nang memukul. Munnya tapaling, ya daraba Zaidan Muhammadun. Habis Zaid nang dipukul Muhammad. Nah, tapaling sama khalaqallahul ibada. Tapaling menjadikan hambakan Allah, tapaling kena. Nah, iya kada paham. Nah, tasalah macamnya. Ya fa'ilan maf'ul ngarannya. Jadi ulama nang menjelaskan itu hanya ada nang mirip ya kalau Jumadi maf'ul dan fa'il isimnya, isim fa'il, isim maf'ul ada nang mirip. Wa warisa Sulaimanu Dauda di Quran. Mawaris Nabi Sulaiman akan Nabi Daud. Tapaling mawaris Nabi Daud akan Nabi Sulaiman. Maulah. Maka Nabi Daud abah nang dan tadahulu mati. Nah, Nabi Sulaiman anak. Lalu tapaling mananya. Nah, mana nih? Nah, jadi ini kita tuhankan kullu mustaghnin an kulli ma siwa wa muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Tiap-tiap yang kaya, arti kaya itu kan memerlukan daripada tiap-tiap barang yang lainnya. Nah, jadi kaya kan memerlukan yang lainnya. Koma maunya kita dan barang berkehendak kepadanya nya Allah tadi oleh tiap-tiap barang yang lainnya. Atau dikata lagi kullu mustahiqil ibadati, tiap-tiap yang mustahik ini berhak bagi disembah. Tuhan aja yang berhak disembah. Karena sidin nang maulah, nang kada maulah apa disembah-sembah. Bungulan banar. Jangan kaya itu jadi Tuhan sarik pakai. Tuhan nang maulah ikam atau maulah kita, tahu-tahu kita nyembah nang lain. Sama ikam nang membawa aku ke mana-mana barannya, tahu-tahu aku berterima kasih kaya terima kasihlah Anjam Adi ikam bawa aku jar. Mati makan apa ya terima kasih. Sasalah man ikam kita tampar ikam kok. Lalu berterima kasih artinya kaya Tuhan kalau. Jadi si kafir-kafir itu inya kada sadar bahwa nang ulah inya Tuhan apa Allah. Kenapa jadi menuhankan nang lain? Iya jadi salah banar, zalim banar orang nang itu. Nah, salah berterima kasih. Atau aku nang bari ikam, kenapa ikam membari kaya Jumadi balasannya? Jumadi ungainya. Aku nang bari asalnya kada dibalis, kada dibari-bari ikam. Nah, itu modelnya lah. Nah, itu orang balikan pahaman kita sama makhluk aja tuh balikan Tuhan banyak jasa sidin. Kada disambahnya. Itulah pulang hakikatnya nang orang kafir itu dikehendaki Tuhan jadi kafir. Ujar Yahya Malune nang wakas kepala pendeta, inya si kafir itu handak dibuat Tuhan ke dalam neraka, jadi dikafirakan. Nah, itu mun kada ada orang kafir sidin, buang ai neraka. Oh, sarik banar buhan Kristen lawan inya ngitu, lawan Yahya Malune itu, hanyar aja matinya hari raya, matinya minggu hari raya. Hari raya haji tadi. Pertama khutbah mati. Nah, pendeta, kepala pendeta kan gitu. Itu nih jadi sarik banar Kristen, kepala pendeta membongkar kepalsuannya. Pendeta kada ngakui lagi pang itu dusta jar katanya han gitu pang dia nang biar benar dibalik dibaliknya fakta dustanya ada bohong. Artinya kada benar inya itu bekas pendeta minta pada pangnya. Ya orang mana deh daerah Gorontalo lah, daerah situ nang buhan Lombok, Lombok asalnya. Aku rajin tabaca, tadangarkan di YouTube ada ini gitu. Mun di TV-nya ada, kalau yang motor itu pulang. Mun tadi pulang, bangga punya orang itu sudah. Ya kan? Iya. Jadi menyampaikan kita tiap-tiap yang wajib wujud yang sebenarnya bagi ibadah disembah, maka sekaliannya itu satu jua maksudnya. Maka manakala adalah makna ilah yang demikian itu menunjukkan kulli tadi banyak arti kulli, yakni melengkapi banyak lagi tasawur dibayangkannya wujudnya dibayangkan ada dengan kita tilik pikirkan kepada mafhum pahaman, pahaman kata artinya paham mafhum lafaz dan mustahil dengan sekira-kira dalil. Kalau di dalilnya ada pang, kada ada lah. Tuhan maksudnya hanya Allah itu lain. akal. Dan dalil nakal, nakal itu Quran maksudnya atau hadis, wajib bagi Allah itu bersifat dengan wahdaniyat yang jarku tadi. Tuhan bersifat wahdaniyat. Kalau esa, maka tatkala itu diperdukan atau diperdukan, ditakdirkan. Nah, iya, dan ditakdirkan, perdukan ditakdirkan jua. Wujudnya nang lain pada tadi, lain pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tadi. Kita kada percaya gitulah jua. Maka sahlah kita nafikan yang mustahil wujudnya dengan jalan itu. Dan demikian lagi pada isbat menetapkannya demikian pula. Bukannya maisbatkan, itu bacanya kita maisbatkan yang sudah sabit kada. Kalau menetapkan yang sudah tetap kada. Dan hanya menafikan hakikat ketuhanan itu bagi Allah jua. Artinya hakikatnya benar hanya Allah aja itu tak. Maka tiada ada hakikat itu bagi yang lainnya. Nang hakikat nang sebenarnya Allah, Tuhan itu kada ada yang lainnya daripada Allah, daripada Allah Ta'ala. Panjang lah lagi titiknya. Meninggal situ ya dulu kita. Dah, kena kita sambungi pulang. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapa kita, jajaran tiga kita dan keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati karena Allah, mati beriman, dikubur dalam surga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا ولا تسبق اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الفهم المرسلين. الحم الملائكة المقربين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.